Hola, aquí es un pequeño bosque que encontré. Está cerca de la Universidad Estatal de Novosibirsk, que es la universidad más importante de toda esta región de Novosibirsk. Es una de las más importantes en cuestiones de ciencia. Bueno, cuando esté por allá les cuento más. Pero por ahora me he encontrado este bosque. No sé a qué temperatura estamos exactamente, ahora no me fijé, pero sí hace algo de frío. O sea, sé que no estamos a -3 o a -6. Posiblemente estamos como a -16 o puede que menos. Puede que sea -20, algo así. Porque sí había visto que en estos días iba a estar haciendo más frío. Y bueno, lo puedo sentir porque mis manos ahora sí se congelan muy rápido. A diferencia de otras veces que no era exactamente así. O sea, en otras veces sí podía estar grabando y no sentía que se congelaran tanto las manos. Bueno, voy a ver qué hay por este camino. Ahorita me dirijo pues justamente a la Universidad de Novosibirsk. Simplemente para ver, tomar algunas fotos. Pero nunca había venido por aquí. Normalmente iba por un camino que está por allá, que es como una carretera. Bueno, como una avenida, digamos. Y aquí, no sé exactamente, estaba viendo el mapa para ver hacia dónde es el camino. Pero como nunca he estado aquí, no sé a dónde me lleven estos pequeños caminos. Pero sé que es más o menos por allá, en esa dirección. Sí, ahora sí traigo triple guante. Bueno, 2 abajo de tengo 2 guantes. Y que se ve, se llama Varishki. Varishki es como, pues estos que no tienen separación en los dedos. Y que hace que sea supuestamente me han dicho que sea más calientito. No sé si será cierto o no, pero yo por si las dudas uso los 3 guantes. Y bueno, aquí no sé si me saldrá algún yeti o cómo se llaman esos monos. No, Jedi no, eso es otro, ¿no? O algún mono de nieve por ahí que me salga. Un mono de nieve agresivo que tal vez aparezca por ahí pidiéndome 5 varitos o pidiéndome 5 rublitos, más bien 5 rublos para su vicio. Tal vez es un mono de nieve vicioso. No sabemos qué tipo de engendros puede haber por aquí. Bueno, el único engendro aquí soy yo en este momento. Ay, miren, está pintado ahí de rojo. No sé qué significa eso. Tal vez quiere decir que aquí hay peligro, que aquí hay osos, tal vez. Y es una advertencia de que no debería de venir por acá. No sé. Aquí es un lugar muy seguro en general, pero de vez en cuando sí se sabe que hay robos. O sea, a veces sí le roban a la gente, se llega a pasar. Aunque claro, es mucho menos frecuente que en México, o que en el Estado de México, ¿no? Obviamente. Y aquí, sí, o sea, en general se siente todo más seguro. También depende, dicen que del lugar y de la hora. O sea, por ejemplo, aquí en la región donde vivo, parece que es todavía más seguro que en otras partes de Novosibirsk. Donde vivo es como, pues una zona, digamos, académica, en el sentido de que hay, bueno, ya saben, hay muchos institutos, así, y ya se me están congelando los dedos, entonces tengo que dejar de grabar, porque ya me están doliendo ahora sí.